สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อจะมาสอนวิธีทำครีมคาราเมลแบบละเอียดนะคะครีมคาราเมลเราจะเอาไว้ราดกับขนมเค้กทั่วไปนะคะอันนี้พี่อ้อทำเค้กนะคะแล้วก็ใส่ครีมนะคะแล้วก็ราดด้วยคาราเมลออนท็อปนะคะวิธีการราดเราก็จะราดให้มันกระจายนะคะอย่าราดลงจุดเดียวนะคะให้เราค่อยๆราดให้มันกระจายแล้วเสร็จแล้วเราค่อยเกลี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะได้ครีมคาราเมลที่หอมแล้วก็อร่อยรสชาติดีแล้วก็ไม่ขมเกินไปนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำครีมคาราเมลกันเลยค่ะค่ะ1นะคะเราก็จะใช้น้ำตาลประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ So you think that's enough? Yes, I think it's enough. Okay. Now, the question is how much water? It's not 100% important. If you put too much water, it just means that you'll have to boil it longer to get rid of the water. But for your information, like in future, let's say we go like 2 parts sugar, 1 part water. That seems reasonable. So, 100. or is that going to be too much? I think that's going to be too much. I think 50. 50. We try 50 first. Okay, but what you don't want, the most important thing is you don't want any dry sugar. Okay. Okay, so this should be enough, I think. Now, the other thing is, you don't want too big a fire. You don't want to be burning the edges. Yes. Okay. So I would put You it need here, to be careful. Just small. and I would try to dissolve the sugar. Okay, so you see I've got some up there. Yes. That's not good. Okay. So what you can do, so get a brush and just kind of brush away that. Okay. The rule is we'll start with a sort of a not too big a heat. Okay. Okay, the other thing, if you have it too hot and then you turn it down, this will cool down. And when it cools, it wants to make crystals. Okay? Okay. If you start with it sort of on a low temperature and you see a little bit of a problem, if you turn it up, it will tend to, melt the sugar back. So, sort of go up in temperature, not down. And try to make sure that there is no dry sugar anywhere. Okay. Because the crystal will kind of encourage the sort of the wet sugar to build on top of the crystal. Okay? The way crystals sort of work, it's like you put in a seed and that'll make bigger crystals. Okay? So no crystals, that's good. We'll just sort of get it. I mean, it's not really that complicated, but, in my experience, when I've been careless, you spend 10 minutes mucking around and it's all white around the edges. Very frustrating, then you have to start again. So if you kind of understand
then you should have less trouble. Anyway, that's still very cool. So actually we can turn the heat up now because we want to bring it up to boiling. Then we can turn it down a little bit. Okay. And then we need to prepare Well, yes. water. This is, you want to be able to cool it down quickly. อ่าฮะโอเค ค่ะคลิปนี้พี่อ้อจะไม่ตัดออกเลยนะคะ ก็คือจะยาวหน่อย แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจขั้นตอนการทำจริงๆค่ะ คือจริงๆแล้วมันทำไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเราชำนาญแล้วมันก็จะทำง่ายมากค่ะ Okay, so it seems that the sugar is sort of dissolved, which is good. Okay. ค่ะเขาก็จะเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ไม่ต้องไปคนหรือทำอะไรนะคะรอให้เขาเดือดแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีเองเขานะคะ Okay, now it's already more than 100. โอเค You know, because as you add sugar, the boiling point will rise. ค่ะถ้าหากว่าเรามีที่วัดอุณหภูมิก็ความร้อนประมาณ200องศาก็จะได้ที่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็สังเกตสีเอานะคะ การทำคาราเมลมันจะมีทั้งหมด3วิธีนะคะ วิธีที่1ก็คือใช้น้ำตาลอย่างเดียว แล้วก็วิธีที่2ที่พี่อ้อพาทำก็คือใช้น้ำผสมด้วยนะคะ และอีกวิธีก็คือใช้น้ำมันนะคะ There's basically 3 ways of doing it. One is with water. 2 is nothing, nothing just sugar. โอเค 3 is with oil. with oil Yes. The oil is kind of funny because in the beginning you think, oh, I have not enough oil. But then as the sugar melts, you realize that you have too much oil. Anyway, what I was thinking, if before you start, you get a little bit of oil and you sort of oil the pan around the edges and then sort of do the sugar and water, maybe the oil will sort of discourage the sugar sticking, you know, up the sides. Maybe. I've never tried it, but maybe that's a good thing.เวลาที่ทุกคนทำก็ไม่ต้องเขย่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ปล่อยให้มันเดือดไปเลยค่ะ So at this stage, you know, with everything dissolved and it's already quite hot, you know, it's bubbling around the edges there. So you don't want to be doing that too much. You don't want the sugar going up the sides. You know, I shouldn't even be doing that. The caramel you want, that sort of nice brown, it's actually sort of close to 200. It's really hot. That's why it's so dangerous, you know, if you sort of get some on your skin, it's not good. That's another reason to have cold water. You know, yes, and you know, if it's really, really hot and you put in something cold, either water or cream or whatever, it can explode, and you don't want that. That's why I think it's a good idea to cool it down, and then add whatever you add. the cream So you don't want it cold, but you don't want it at 200 degrees. 200 degree okay Probably cream is less of a problem with that because it's basically fat. I mean, there is water in there, but it's sort of half fat, half water.
if you just put in water, some recipes you want to make a caramel sauce with water. That's a big problem because water is 100 degrees and this is 200. I think it's more of a problem with just water than cream. So this is kind of a bit like making jam. You're getting rid of the water, which means that the amount of sugar is sort of increasing, because the water is decreasing. And as the water decreases, the boiling point will increase. That's why we know that when the jam is at 105, you got rid of enough water, and it'll be sort of the right consistency. So sugar, water, temperature, they're related. Oops, 150. No, it's more than that. Oops. Not Fahrenheit. Okay. 150. Yeah. Now we can probably increase the temperature a bit. See, if you look around the edge here, Yes. see it's sort of looking a little bit dry. Yes. We're not in trouble yet. But if now you reduce the temperature, the whole thing cools down, that will become a problem. Okay, it's starting to brown. So what we can maybe do, we just put a little bit of hot sugar there.จะเห็นว่าเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมคะในช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนสีเร็วมากเลยนะคะอันนี้ก็หมายถึงว่าไฟด้านซ้ายนี่มันร้อนมากนะคะมันก็เลยเปลี่ยนสีเฉพาะด้านนี้ Only 160 there, so ค่ะ move that a little bit. 190. Yeah. อันเดี๋ยวเราจะหมุนให้เขาทั่วกันนะคะแล้วก็ให้ความร้อนเขาทั่วถึงกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราวางหม้อไม่ตรงกลางนะคะ See, we've got a bit of crystallization there. It's not so good. Ida's a caramel expert. Maybe sometimes good, sometimes not good, sometimes. Okay, so that's not a big problem. Okay, so now I'm trying to melt that sugar, which I have done successfully. See, it's gone. 210. Well, there you go. So how dark do you want it? Not too dark. I think we're about there. Okay. Sure? Sure, yes. Okay, so how hot is it now?
And what are you going to mix it with? with cream Okay. caramel cream Okay. Why is it still so hot? 190. วันนะพี่ Okay. I think that should be sort of okay. จากนั้นเราก็จะใส่ครีมนะคะ in the fridge maybe Just in case. No, see, no problem there. no problem yes very good But now we might have to. Yes. Now it's too cold. Yeah, maybe I was too worried about the hot temperature in the cream. This is something you have to learn yourself, I think. จริงๆแล้วเราแค่หยุดความร้อนแล้วเราก็เทครีมใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาหม้อมาตั้งแล้วก็เช็ดตูดหม้อนิดนึงนะคะอย่าให้เขามีน้ำนะคะ อันนี้เราปล่อยให้เย็นมากเกินไปนะคะเราก็เลยต้องรอให้ความร้อนเขาขึ้นมาเพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะแล้วก็ค่อยๆคนเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเองค่ะ There we go. It's actually quite dark. ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบวิธีเทคนิคการทำอาหารเมนูไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาให้ดูกันนะคะค่ะหลังจากที่ถ้าเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็นำออกไปราดขนมได้เลยนะคะ Okay. I think that's pretty good. ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม It's a lot ช่อง darker ของ than เรา the one that you made before. แล้วก็ดูคลิปเราจนจบ That's นะคะ not necessarily a ยังไง bad ก็ thing. ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาตอบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ Now what?